teman-teman, hari ini kita akan bermain PUBG Playtime. Ini agak beda lagi sih ya. Ini beda banget nih. Tes terdengar soalnya agak jelas gak guys? Soalnya agak jelas juga guys. Ngomong pula ini. Ih. Tes suara kedengaran kan? Oh, bisa. Tes ada yang kedengaran nggak suaranya guys? Kata apa itu gue gak tahu apa sih. Segitu dong. Aduh. Lah. Iya. Aduh. Oke. Aduh ya Allah. Oke, langsung aja lagi kita naik lagi ke atas. Udah siap-siap jam scare ya guys ya. Nah, itu bagian akhir. Oke, sampai sini dulu dan bye.